Kam, o Yesus, Tuhan kami. Turang senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, baik si hadir i bas gereja enda, bage pe si ngikuti ibadah Minggu enda secara live streaming i rumahta masing-masing, i jabuta masing-masing. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Jadi kerna momo si pemena man banta, i bas tanggal 25 Desember 2020, tengah-tengah gerejanta irencanaken ilakoken lakon peridin kitik, e maka man orang tua si atena naruhken anak lako iperidiken, gelah banci daftarkenndu ku runggun. Bage pe kelengkapenna ilengkapindu segelah perdalanen lakon peridin enda banci erdalin alu mehuli i bas tanggal 25 Desember tahun 2020. Selanjutna, i bas wari enda, ibahan me sidang runggun. Kenca dung kebaktin jam 9.45 seh dung i tengah-tengah gerejanta enda, e maka man bandu, man banta kerina serayan Tuhan, bage pendita gelah banci kita hadir i tengah-tengah gerejanta enda, lako banci kita melakuken sidang runggun guna ncakapken kerna perdalanen pelayanenta ke depan. Selanjutna, kerna pilkada, i bas tanggal 9 Desember tahun 2020, i Kota Batam, bage pe Provinsi Kepri, ilakoken pilkada. E maka bage pe mungkin i daerah-daerah si deban i Indonesia enda si ngelakoken pilkada tanggal wari Rabu, 9 Desember 2020, sekelahna kerina jemaat si berhak untuk memilih gelah banci hadir ku TPS bas paksa ntah pe waktu si enggo itetapken i TPS masing-masing. Jadi, kerinalah kita sebagai warga gereja, guna banci kita ertanggung jawab guna milih pemimpin i daerahta masing-masing. Selanjutna, kerna perpuluhen, i jenda man turang senina kami, si enggo muat bagin bas perpuluhen enda, ikataken kami bujur, bage pe man banta kerina ngawan perpulungen, si langa nehken perpuluhen, banci isehken man runggun kerna perpuluhen. Selanjutna, runggun ucapken selamat berulang tahun man bandu senina turang kami si berulang tahun i bas periode 6 Desember seh 12 Desember tahun 2020. Dibata si masu-masu kegeluhenndu pribadi lepas pribadi, bage pe man bandu senina turang kami si ulang tahun perjabunndu i bas periode 6 seh 12 Desember enda, enda pe isehken kami selamat ulang tahun perjabun, Dibata si masu-masu jabundu. Selengkapna kerna momo enda banci sinehen i bas momo GBKP Tiban i bas WA grup GBKP Tiban. Sibar enda momo, bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken, i ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen si ipadanken Dibata si mulahi ia i bas kiniseranna nari, bage me pe kita i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi minggu Advent e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan, sibuka kitab ende-endenta, rende kita i bas kitab ende-enden nomor 152, siendeken bagin si pemena seh si peduaken. Perpulungen iundang kami radu ras kerina kita tedis. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, erpalasken Heber 12 ayat 1. Dage man banta nterem kap saksi sengkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa e si lalap ncerawisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 222 ayat 1 seh 2, pesikaplah ukurta. Pesikaplah ukurta, adi dahi Dibata, ukur si serbut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Man Ia si mereken pengadi, makana kita dorek minter kelin. Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa, pusuh si gulut, si ndongkeli, Man Dibata si timai manusia, perpulungen alu mehamat kundul kam. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen, isalsalina alu terang si harhar. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa. Tulus, dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa, ku menyembah-Mu, ku menyembah-Mu. Dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa, ku menyembah-Mu, ku menyembah-Mu. Ku sembah-Mu. Ku menyembah-Mu. Ku sembah sebab nama-Mu, nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. Mari kita datang ke altar Tuhan. Katakan dari hati kita yang paling dalam. Di hari yang indah ini, Tuhan, kami bersyukur atas berkat-berkat yang melimpah yang Tuhan berikan kepada kami. Kami ada seperti apa kami ada sekarang, Tuhan, semua karena kasih karunia Tuhan. Karena Engkau baik. Engkau sungguh baik, Tuhan. Layakkan kami datang ke hadirat Tuhan, bahkan masuk ke ruang Maha Kudus-Mu, Tuhan. Sucikan, kuduskan kami dari segala kekurangan dan pelanggaran kami, Tuhan, sehingga kami layak mengatakan bahwa kami bisa masuk ke ruang Maha Kudus, Tuhan, dan mendengarkan firman-Mu, menyampaikan puji-pujian kami yang terindah, Tuhan. Kami akan bernyanyi diiringi musik supaya Engkau bersukacita dan Kau akan memberkati kami. Terima kasih, Tuhan. Kau baik. Sungguh baik. Bahkan sangat baik. Ku masuk ruang Maha Kudus. Haleluya, Yesus. Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Dengan hati tulus. Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, menyembah-Mu, ku menyembah-Mu, sembah-Mu, ku sembah-Mu, sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan, sebab nama-Mu kudus, sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. Kundul kam, muliken. Turang senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, baik si hadir i bas gereja enda, bage pe si ngikuti ibadah Minggu enda secara live streaming i rumahta masing-masing, i jabuta masing-masing. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Jadi kerna momo si pemena man banta, i bas tanggal 25 Desember 2020, tengah-tengah gerejanta irencanaken ilakoken lakon peridin kitik. E maka man orang tua si atena naruhken anak lako iperidiken, gelah banci daftarkenndu ku runggun. Bage pe kelengkapenna ilengkapindu segelah perdalanen lakon peridin enda banci erdalin alu mehuli i bas tanggal 25 Desember tahun 2020. Selanjutna, i bas wari enda, ibahan me sidang runggun. Kenca dung kebaktin jam 9.45 seh dung i tengah-tengah gerejanta enda, e maka man bandu, man banta kerina serayan Tuhan, bage pendeta gelah banci kita hadir i tengah-tengah gerejanta enda, lako banci kita ngelakoken sidang runggun guna ncakapken kerna perdalanen pelayanenta ke depan. Selanjutna, kerna pilkada, i bas tanggal 9 Desember tahun 2020, i Kota Batam, bage pe Provinsi Kepri, ilakoken pilkada. E maka bage pe mungkin i daerah-daerah si deban i Indonesia enda si ngelakoken pilkada tanggal 9, wari Rabu, 9 Desember 2020, sekelahna kerina jemaat si berhak untuk memilih gelah banci hadir ku TPS bas paksa ntah pe waktu si enggo itetapken i TPS masing-masing. Jadi, kerinalah kita sebagai warga gereja, guna banci kita ertanggung jawab guna milih pemimpin i daerahta masing-masing. Selanjutna, kerna perpuluhen, i jenda man turang senina kami, si enggo muat bagin bas perpulungen enda, ikataken kami bujur, bage pe man banta kerina ngawan perpulungen, si langa nehken perpuluhen, banci isehken man runggun kerna perpuluhen. Selanjutna, runggun ucapken selamat berulang tahun man bandu senina turang kami si berulang tahun i bas periode 6 Desember seh 12 Desember tahun 2020. Dibata si masu-masu kegeluhenndu pribadi lepas pribadi, bage pe man bandu senina turang kami si ulang tahun perjabunndu i bas periode 6 seh 12 Desember enda, enda pe isehken kami selamat ulang tahun perjabun, Dibata si masu-masu jabundu. Selengkapna kerna momo enda banci sinehen i bas momo GBKP Tiban i bas WA grup GBKP Tiban. Sibar enda momo, bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken, i ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen si ipadanken Dibata si mulahi ia i bas kiniseranna nari, bage me pe kita i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi minggu Advent e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan, sibuka kitab ende-endenta, rende kita i bas kitab ende-enden nomor 152, siendeken bagin si pemena seh si peduaken. Perpulungen iundang kami radu ras kerina kita tedis. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, erpalasken Heber 12 ayat 1. Dage man banta nterem kap saksi sengkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa e si lalap ncerawisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 222 ayat 1 seh 2, pesikaplah ukurta. Pesikaplah ukurta, adi dahi Dibata, ukur si serbut si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Man Ia si mereken pengadi, maka kita dorek. Jesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Pujin man Dibata si timai manusia, perpulungen alu mehamat kundul kam. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen, isalsalina alu terang si harhar. Maranata, Maranata, Tuhan pedas mere. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranata, Maranata, Tuhan pedas mere. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me pengarapen si nggeluh, si mereken kemalemen ate dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Maranata, Maranata, Tuhan pedas mere. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bagi Kam reh man kami jadi terang, jadi dame janah jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap paguh i bas pengarapen kami nimai kerehenNdu. Amin. Kinata kegeluhen manusia, erpalasken Yohanes 8 ayat 11 seh 12, "Aku me Tuhan Dibatandu si enggo erpadan guna jadi reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sebab Aku kap si nerangi geluhndu. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen." Turang ras senina, i bas ngalaken perbeben geluh, megati kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Megati pe perbeben erbahan kita talu i bas erpengarapen, seh maka kita ndauh ras Tuhan, jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami maka megati kami la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. Tuhan, alemi min kami. Turang ras senina, rusur kebiaren kuasai kita asangken padan Dibata. Piah dungna, nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami, megati itundalken kami padan ras kebujurenNdu, jenari iikutken kami pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng idungi. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 303 ayat 1 ras 2, O Yesus, Kam terang geluhku. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si engkelini tadingku, la kabe si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku, amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Kata O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si engkawali aku, i bas paksa lit kesusahenku. O Yesus, ajari min aku, gelah nggeluh ngikut peratenNdu, arah dalan salah mbabai aku. O Bapa, dengke pemindanku, lit kap sada sura-surangku. Atan min aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. Padan Dibata si man ngarapken Tuhan i bas geluhta, alu mehamat iundang kami perpulungen tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, gelah tetap ersikap ras megenggeng nimai kerehen penampat i bas Dibata nari. Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah, iuji Iblis me kam. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangen. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 305 ayat 1 ras si peduaken, O Tuhan, Kam me penampat. O Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. O Tuhan, Kam me cicianku bas aru ateku. Angin meter, udan meder, Kam me kebunku. O Tuhan, Kam me ikutkenku segedang geluhku. Nterem imang-imangku bas pertibi e, si atena nirangkenku, ras Kam kap Tuhanku. Kawali min, cikaplah min, lah la kubene. O Tuhan, Kam me pengarapen segedang geluhku. Alu mehamat perpulungen kundul kam. Seh kita si bagian pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si buat i bas padan si mbaru nari. Markus 1 ayat 1 seh 8. Markus 1 ayat 1 seh 8. Jenda iogeken kami secara tunggal man bandu kerina perpulungen si gereja enda bage pe rumah, ioratindu i bas pusuhndu masing-masing. Markus 1 ayat 1 seh 8, bagenda kata Tuhan. Dahin Johanes Peridiken. Enda me Berita Si Meriah kerna Jesus Kristus, Anak Dibata. Ibenaken sue ras si isuratken Nabi Jesaya. Nina Dibata, "Nehenlah, Kusuruh persuruhenKu leben asa Kam. Ia me si nikapken dalan man baNdu." Lit si sekalak si erlebuh si i taneh si mesawang, "Pesikaplah dalan man Tuhan, pepinter dalanNa." Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang, iperidikenna kalak janah ipesehna berita i bas Dibata nari, nina, "Jeralah maka kam iperidiken gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna dosana janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Paken Johanes e mekap, jubahna i bas mbulu unta nari, genditna i bas kuling-kuling nari, nakanna labang ras tengguli kerangen. Ikatakenna pe man kalak ndai nina, "Reh me sekalak si lebih erkuasa asangken aku, mungkuk ngosari tinali sepatuna pe aku la metunggung. Aku mperidiken kam alu lau, tapi Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia." Si barem pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur kataken kami man baNdu i bas minggu si badia enda. IdengkahkenNdu puji-pujin kami, bage pe ersura-sura kal kami megiken Kam ngerana. Ngerana Kam, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu i bas gereja enda, bage pe paksa kami i rumah megiken Kam ngerana. Pasu-pasuNdu kemahenNdu pe, rikut kerina si muat bagin i bas kebaktin enda. I bas gelar Jesus Kristus, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Amin. Senina ras turang, mari sibuka Pustaka Si Badia, si jadi bahan khotbahta i bas minggu Advent si peduaken enda, ibuat i bas Masmur 85 ayat 9 seh ayat 14, siogeken kari secara antiponal, e maka man banta keri-kerina si dilaki, ayat si arah lebe kal kari ia, e kita ngogekenca, nca kata-kata si agak masuk ia sitik ku bas, enda kam kerina si diberu. Sibenaken Masmur 85 ayat 9 seh ayat 14, ibenaken kita si dilaki. Kubegiken ateku kata Tuhan. Man banta bangsa si ikelinina. Tuhu Dibata si mulia ringan denga negerinta. Enggo ersikap ngkelini kalak si tutus. Keleng ate jumpa ras ketutusen. Kesetian manusia nangkih i doni nari. Ibereken Tuhan me kesangapen. Kebujur erdalan arah lebe Tuhan. Seh i jenda pengogenta senina ras turang. Salam ras mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat, Tuhan memberkati. Senina ras turang, i bas minggu Advent si peduaken enda, kai ertina Advent? Dalam bahasa Latin jelas kal enda Adventus, ntah pe mpesikap diri guna pesta Natal. ras memperingeti kerna ketubuhen Tuhan Yesus. Tapi bas paksa si genduari pe, Advent enda jelas kal ikataken man banta, e me ersikap kita guna ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. E me akhir zaman. Senina ras turang, minggu enda temanta e me keterkelinen kalak si tutus. Keselamatan bagi orang yang percaya, orang yang setia. Setia ertina mbiar nandangi Tuhan, takut akan Tuhan. Kai nge enda kira-kira syaratna maka banci kita terkelin, maka banci kita ndatken keselamaten? Jelas kal ikataken malang man Tuhan, takut akan Tuhan. Titik, lanai lit si deban. Malang man Tuhan ningen e, kai kin e? Nggit ras ngikutken kerina perentah-perentah Tuhan, nggit ras ngikutken kerina pedah-pedah Dibata. I bas Ulangen 6 ayat 5, i jenda ikataken, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu." Bage pe, i bas Matius 22 ayat 37 seh 39, Yesus pe ngerana kerna perkataan kelengi Dibata enda, kerna asa tendi enda, asa gegeh enda. I bas surat Johanes pe bage. Injil Johanes ngatakenca, Johanes 14 ayat 15, e pe ikataken soal kelengi Tuhan Dibatandu, asa kai, asa ukur, tendi ras gegeh. Sesuatu yang sudah berulang-ulang disebutkan di dalam Alkitab berarti itu cukup penting. Adi enggo me kapndu piga-piga kali singetken bas Pustaka Si Badia senina ras turang soal ngkelengi Dibata enda, berarti e penting kal situhuna. E maka syarat utama bengket ku keselamaten tah pe keterkelinen hanya mbiar nandangi Tuhan, ngikutken perentah Tuhan, asa ukur, tendi ras gegehta. Lanai lit si deban persyaratenna. Bayak gia kita, melala gia ertata, mejile gia daging kulanta, parasta ras si debanna kerina, itu bukan modal utama untuk masuk ke dalam keselamatan, tapi bagaimana kita mengenal Tuhan Yesus. Keleng atendu Dibata ntah lang. E maka jelas kal i bas pengogenta enda, si iogeken diakenta ndai, i bas epistel ikataken i jenda kai nina Johanes Pembaptis, "Jeralah kam. Tidak ada yang lain." Adi bengket ateta ku terkelinen, jera ngenca. Enca modalna. Jera i bas kai senina ras turang? I bas dosa-dosanta nari. Kata jera, kai e tandana? Adi enggo sibegiken kata Tuhan i bas wari enda, sijemak, siamenken, e maka sitadingken, singambati kerina perdalanen kegeluhenta guna ndandai Tuhan. I bas invokasio jelas ndai ikataken jenda. Sincerawisi kita, si erbahanca kita la banci pulah i bas dosanta nari. Pulahi si e kerina. Apa itu? Kedagingan kita, kemanusiaan kita, keangkuhan kita, kesombongan kita. La mediate nandangi kalak si deban, la kepate nandangi kalak musil ras si debanna. Itu semua perlu dihilangkan dari kehidupan orang percaya, gelah keterkelinen e lit i bas kita, keselamatan itu bagian milik kita. Keselamatan enda labo situkur e senina ras turang. Itu diberikan oleh Allah melalui darah Yesus Kristus dengan cuma-cuma. Tapi saya mau katakan, walaupun itu cuma-cuma, tapi itu bukan murahan. Karena itu dibeli dengan salib, dengan darah Yesus Kristus yang mati nandangi doni enda. Soal tek kam ras lang, e urusenndu. Si penting Yesus sudah mati untuk dunia. Yesus e mate labo man banta kalak Kristen ngenca, tapi man kalak si deban pe, kalak Muslim. Man rijik pe mate ia. Tapi lang kandakah ndai bage me kira-kira enda. Man doni enda mate ia, tapi orang tidak percaya. Ada waktunya Tuhan akan berperkara kepada orang-orang yang melakukan seperti itu. Mindsetku bagenda, adi pemikiranku bagenda. Sebelum Rasul Paulus menjadi Paulus, dia Saulus, nguru-nguru kalak Kristen si kin memang tek man Yesus. Pemikiranku enda, mungkin dulu Saulus lebih parah dari rijik sekarang ini. Tapi dia ditangkap oleh Tuhan Yesus. Bagaimana kita berdoa untuk orang-orang seperti itu supaya dia ditangkap Yesus? Kuakap enggo pernah kukataken tah jena tah jalah gia. Aku yakin dan percaya, kalau dia ditangkap Tuhan Yesus, pasti banyak orang yang percaya kepada Tuhan. Amin. Gundari kita enggo ras Yesus, sudah percaya kepada Yesus. Apa yang harus kita lakukan? Apakah kita si enggo terkelin enda, si enggo ikataken selamat enda, menikmati keselamatan untuk diri kita sendiri, tanpa kita harus mengatakan kepada orang lain soal nikmatnya sebuah keselamatan? Egois kal kita, adi sempat kita mensinik-sinikken saja ngenca keselamatan yang kita nikmati itu tanpa kita kasih tahu kepada orang lain. Carilah orang-orang yang perlu disampaikan. Ise ia? Teman-temanta melala denga, si lenga nandai Yesus, yang belum tahu Yesus itu jalan keselamatan. Sembaba ras bahan khotbahta enda. I bas pemasmur si oge kita nandai, bangsa Israel enda bengket ia ku taneh, i ja inganna tading ndube, i bas pembuangen nari. Masuk ia ku tanehna, i ja i je dia melakukan kegeluhen si mbaru. Hidup mulai awal kembali. Lanai ia i bas pembuangen, tapi enggo bas tanehna. Tapi lit ka aru ate pemasmur. Ada ketakutan. Adi bas Pustaka Si Badia si ogeken kita enda, la jelas sikataken apa ketakutan, kai kebiaren pemasmur. Tapi banci jadi bagenda, gelarna pe kap mulih ia ku kuta, si ndekah enggo tadingkenna, banci jadi rumah pertoton la lit. Aru atena, banci jadi kai mbiar ia ras bangsa-bangsa si deban, ntah uga ka kari enda kami tena ka. Atau banci jadi kerna persoalan ekonomi. Tangtang-tangtangna kang bengket ia ku kutana, ntah uga ka nge kari cari makan erjuma ras si debanna atena, lit kebiaren. Tapi jelas kal pemasmur beriman dan percaya kai nina man bangsa enda. Dibata pasti engkelengi bangsana. Bage nina pemasmur, percaya dia, yakin kal ia. Keterpurukan yang saat ini dialami bangsa Tuhan, bagaimana kira-kira pemikiran pemasmur, dia yakin bahwa Tuhan akan melepaskan. Kita gia uga kira-kira bangsata enda, ma yakin nge kapndu kita, bangsa kita akan bebas dari belenggu dan masalah si genduari enda? Adi yakin ninta, tutus kita. Erkai ia tutus pertua nindu, ertoto. E lebe si penting. Piga kali kita ngasup notoken pemerintahenta enda? Ntah bas gereja enda ngenca kita notokenca. Kai deban nari? Kai kin si man galaren ku negara enda, galarilah. Kai kin kewajibenta si galari, adi ateta kai? Maju bangsa enda. Adi ngerana ngenca kita, ai labo pas e. Lakukan sesuatu. Adi erdalan kita, rempet traffic light, lampu merah, ngadilah kita. Tandana kita memang menghargai bangsa enda. Adi perlu kin man perpanjangan SIM, perpanjanglah ia. Tandana kai? Kita sebagai warga negara yang baik. Bagenda me carata mendukung pemerintahan enda selain berdoa. E maka ikataken kai bas ayat 11 si ogeken kita, perdamen e banci idatken bangsa enda, adi kai? Adi bangsa enda nadingken dosa-dosana. Aku la kueteh kal kita enda kerina. Maka banci mungkin mesera kal siakap nggeluhken kegeluhenta bas negarata enda. Kalak Kristen e pe mon-mon lanai terpercaya. Kita enda pe mon-mon lanai terpercaya. Bas ingan pendahinta pe mon-mon kita lanai tek pimpinen e man banta. Arusna min orang Kristen dia nina bage lanai melala komentarna. Bas sada kuta aman-aman denga, pindah je kalak Kristen, dosa kenca pindah kalak Kristen ndai, bene sada bertik kalak. Lanai kai dah momonje sembelah selop kalak bage-bage. Lenga mberenda je kalak Kristen reh, aman-aman denga kute. Ntah lagi kita nangko sa maksudku. Terlebih gen bas ingan tah di rumah tah lit je sada perkumpulen Batak Bersatu, banna je pesta. Tutupna dalan e, lewat pe teta lanai banci. Ertor-tor je kerina ia, labo pake masker, labo pake kai pe. Mayoritas kalak Kristen ah, uga akapndu ninta mereken dirinta mencitrakan kita orang yang betul-betul taat beragama, taat ernegara, adi labo akapndu sijaga kondisi jarak lah kai si debanna dalam kondisi pandemik si bagenda. Nonsen. Tutus aku ninta, tapi adi perbahanenta la bage uga akapndu bane. La sikap e. E maka penantian permasmur nandangi keselamaten bangsa enda kai nina i bas ayat 12 seh 14. Adi enggo lit keadilen ras kedamen i tengah-tengah bangsa enda, enggo pasti sampur jumanta nina. Kita enda pe adi misalkan tambah teta penghasilenta, tah erjuma kita, sikap siakap kerina sisuan kita, harus lit je keadilen ras kedamen. Berbicara soal keterkelinen dan keselamatan, intina tutus kal ngenca garis bawahi. Tutus ku gereja, tutus ku perpulungen ras si debanna. Syarat utama e. Tutus ningen e senina ras turang, labo retorika. Ngerana soal tutus e bukan teori, tapi harus lit aksi. Kai aksita bagi kata kami ndai ku gereja kita, adi rumah kita si ikuti live streaming ras si debanna. Ula si pegeluh je, ntah kuja-kuja kita. Si masukkan saja jempolta selamat minggu ninta, lanai kita je, kolekte sigalari bage-bage misalkan la kap e tutus e. Tutus itu berarti harus lit je aksita. Bali ras tukang pangkas, tukang pangkas e dah kam jago mangkas makanya pangkas. Bukana barbershop. Tapi labo kerina kalak si gedang buk dah kam jumpaina ku tiga, ntah ku tiban koperasi enda ia, ntah ku pasar enda ia, apai kam gedang buk, ntah ku pangkas, labo bage. Amin gia beluh ia mangkas, tapi orang yang memang ipangkasna e me kalak si reh man bana, pangkas aku sitik pa. Bagenda ban model bukna, bagenda ban nina, maka pangkasna. Langa dijumpaina kerina jelma e parap kalak pe banci. Ateku ngatakenca, berbicara soal tutus e harus kita hadir, reh kita man Tuhan e. Tuhan e enggo hadir, enggo berekenna keselamaten man banta. Genduari masalahna kai? Reh ntah lang kita. Carilah Tuhan, maka engkau hidup. Ulanai timai Dibata reh pedua kaliken, lanai lit e. Bagenda ia. Kuban pertanyaan man banta kam jawabsa. Apai nge akapndu pangan kam reh ndahi Tuhan, asangken Tuhan ngelebuh kam? Adi ningku pangan aku ndahi Tuhan, "Tuhan, kupuji ras kusembah Kam," ningku. Asahan Tuhan ndilo aku. Adi enggo kenca ndilon aku, enggo pasti ison maradian. Pangan aku reh ndahi Ia. E maka adi banci denga Tuhan daramindu, jumpailah Ia. E maka bicara enggo pe mate Tuhan Yesus e ninta ndai, i bas kayu persilang e nelamatken kita, kinitekenta harus sipegegehi. Ula kita Kristen bagi biasa-biasa sajalah. La militan kekristenen enda. Lit masalah sitik benceng kita bage. Sitik-sitik je la bagi sura-surata keputusen sidang runggun e, lanai kita reh bage, la ula bage. Adi bage-bage jangta, siakap enggo gereja enda jangta. Adi gereja enda labo jangta, mengkadeta akapndu je berpikir keras. Adi ras-ras nge kapndu kita, bage ateku. Ula kari sempat, ya, adi la kari aku je labo dung ban kalak enda ninta, erdosa kita e. La pe kam je dung nge kerina, la jang te enda. Ngerana soal gereja itu bukan punya kita. Lit denga percayaken Tuhan man banta jadi pengurus Moria, pengurus Mamre, Permata, Serayan ninta enda. Puji Tuhanlah, aku gia ibereken Tuhan denga kesempatan man bangku melayani bas BP Klasis misalken. Ai puji Tuhan e. Lit pagi wat masana, merhat pe aku lanai banci, kita ge me bage. Merhat pe kam jadi ketua Moria runggun enda lanai banci. Ai ula timai, adi banci denga genduari-genduari. Adi kalak si tutus ningen e, i bas pertotonta, ula teori, tapi aksi. Kutah lit mbarenda bengkila, ia melalasa teorina, sentabi labo ngatakenca ermerga-merga ras beru-beru enda. E ka kin bengkila kami kalak Sembiring enda. Reh nina bibi beru Ginting, "Ah, kap enggo juma tandai, rambahan kerina uga kap nduban e, Pak. Enggo ndekah kita la ku juma. Tenang saja kam, Ma e," nina bengkila, "ntah kuatur. Seminggu kari enggo mesai kuban kerina juma," nina. Bage dage, ue. Ya, berkat me kapndu bengkila pagi-pagi tena ku juma, bereken bibi me kapndu enda nakanndu. Enda sekin ras si debanna kerina, ku juma me kapndu bengkila. Seh ia juma uruk kin enda, tatapna sapo nari. Ih, adi bagenda kal ngenca lo, kami sada minggu pe telu wari pe dung kuban e. E maka gua kari kuban carana. Batang kayu si galang enda, e kari lebe kutawah. Dung kari kutabah e, uga pe mbulak kari ia ku juh, ndabuhina kang kari si teruh e. Uga pe si teruh e kari lapat kang e kari ia. Teruhen e kari uga pe naktak kang kari kerika kari si teruh e kerina. Bage-bagem kari kuban cara. Enda ka pe bage ka kari kuban nina. Bagem teorina, teori e mantap situhuna. Ku juma ia, enggo dung bas sapo nari bage beretorika ia siah sisada, kundul me kapndu ia banna isapna. Sada batang si Samsu. Dung isap ndai reh badet matana. Terpedem me kapndu ia je, enggo nandangi jam 2 ciger medak ia erkiteken melihe beltek. Manlah lebe tena man ia. Dung man, pasang ka sada nari isap si Samsu. Lanjutkenna me kapndu medem seh ngadi jam 5 karaben. Enggo jam 5. Paksana ku ka mulih ku rumah e atena. Mulih ia ku rumah. Uga nda sekalenda, Pak, nina bibi beru Ginting. Tenang saja kam, aman kari kuban kerina ndai, enda me wari pertama denga. Bage dage, Pak, ue, wari peduaken, enda ka nakanndu, Pak. Berkat ka kam ku juma, seh juma, bage kam banna. Bagenda kari kuban, labo kap arenda, arenda ka, bagem ganti-ganti teori. Ngisap, man, medem, medak ka jam 5 karaben. Enggo seminggu e. Gua nge enda ate bibi beru Ginting, ntah kudahilah bapa anak-anak ndai ku juma atenda, ikutkenna arah pudi. Seh juma, medem dapetina bengkila. Ninna kapndu juma, uga tangtangna dapeti, bage ka denga sangana, la kai pe mbulak. Tangndu lah beru Ginting. "O bapa si anu, eko! Medak ko!" Nina. "Kai-kai kin pirasatmu enda? Kai kin si pitu wari ku juma enda?" Bage minter. Ie medak bengkila kapndu, sengget ia ngenen bibina, ia rem ia lawes, kiem ku berneh, megulang-megulang arah teruh batang kembiri. Enda nyata enda. Kukataken man banta, nggeluh enda ula melalasa teori. Mate-mate tindihi teori kita kari, pangan aksi. Ndai sidang runggun nindu sekalenda mekin, ula pedah melalasa teori pertua. Aksiken saja, teori e sitik saja. 25% ban, aksina ban 75%, memantap ia. Adi retorika cakap kerina bage, negara tena maka kacau ma bage, melalasa kalak si jago. Teori kerina, bagenda ka ban, bagenda ka nina, ia lo je. Kita pe banci bage melala teori, tapi kita tidak di situ. Jangan. Adi enggo sidatken keselamaten, ula tanggung e. Kataken man kalak si deban, gelah kai erbuah meramis kita. Erbuah meramis kinitekenta. Bagi kai e, bagi sauh la ermusim nina. Kai kin enda, keri sigalangna reh ka mutikna. Lenga ka pe keri mutik e reh ka erkaliaga. Bage me enda, tiap wari man sauh, perban tebuna. Kita enda pe bage, la naktak-naktak kinitekenta. Keselamaten ada terus dalam diri kita. Kam ras aku ipercayaken Tuhan membangun gereja Tuhan i babo doni enda. Gerejanta la tiban enda ngenca. Gerejanta la Bidayuh ngenca, la Batu Aji, tapi kai? Negaranta Indonesia enda gerejanta. Pelayanenta la hanya untuk orang Kristen ngenca, tapi man kalak si deban. Adi enggo kita ndatken keterkelinen, mari nyataken keterkelinen enda man kalak si deban. Ma amin nge? Ma amin ninta? Adi enggo amin, enggo banci kita sitekenen. Berarti kinitekenku ras kinitekenndu seri. Mulih kita kari alu mejuah-juah. Ras kita ertoto. Bujur kataken kami man bandu, Tuhan, maka kepeken syaratna kami ndatken keselamaten, keterkelinen, la banci lang kami harus tutus erdibataken Dibata, e me Yesus Kristus Tuhan. La lit kiniteken si deban, kecuali i bas Yesus ngenca. E maka ajari kal kami kerina, ngawan ni perpulungenndu i runggun tiban enda. Apai pe kami la erndobah, Tuhan, sampati kal kami, gelah ngasup kami ndalanken kegeluhen kami si sentudu bagi peratenndu. Jaga kawali kami kerina. I bas gelar Jesus reh kami ngataken bujur ku Kam. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Siakuken me kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh udur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna reh kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Kundul kam kerina. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur enda ibuat i bas Pilipi 4 ayat 19. Pilipi 4 ayat 19 nina, "Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu." Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujur enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 471, siendeken kari dua kali, "Ermengkah Ukurku." Ermengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca, Tuhan, persembahenku, kerina geluhku. La kap lit basaku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Mari suri sekali nari. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur Tuhan si ndeger. Mengkah ukurku ras ngataken bujur Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulanku. La kap lit basaku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Mari ertoto kita kerna doa syafatta, bage pe kari toto kerna persembahen. Ertoto kita. Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man baNdu, Tuhan. La erndolih-ndolih kami mingko mindo man baNdu alu pingko-pingko kami, maka Kam me Dibata si mbelin, Dibata si erkuasa, Dibata Kam si nepa kami, nelamatken kami, mereken keselamaten, bage pe Kam Dibata si ngalo-ngalo kami pagi i Surga. Erkiteken kami tek man Yesus Kristus, Juru Selamat kami, si bas paksa Advent si peduaken enda pe ialo-alo kami Kam tubuh, labo saja selaku anak si kitik pe, tapi alo-alo kami Kam sebagai hakim i bas wari pendungi. E maka Tuhan, ertoto kami i bas kebaktin enda secara terkhusus, Tuhan, nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu i bas runggun kami Tiban Batam enda. Subuk kami, Tuhan, si hadir i bas kebaktin enda bage pe i rumah. Apai pe kami la erndobah, e maka Kam dage si masu-masu kerina ngawan ni perpulungenNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu ia kerina gelah semangat tetap, Tuhan, ngikutken perentah Tuhan, tutus erkiniteken, tutus ndalanken keselamaten, mempertahanken keselamaten. Subuk i bas pendahin pe, Tuhan, i bas pencarin buaten lit ras sidebanna. I bas paksa pandemi si bagenda, kerina jelma babo doni enda, Tuhan, susah. Mesera kegeluhen kami. Tapi tek kami i bas gelar Jesus Kristus, la lit si metahat, erkiteken Kam Dibata si empuna doni enda. E maka serko kami, mindo kami man baNdu, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina kami enda. Ngawan ni perpulungenNdu, Tuhan. Ntah kai gia si nidahiken kami, kai gia profesi kami, tambah-tambahkenNdu terus rejeki man kami. BerekenNdu kesehatan pedauh kami, i bas kondisi pandemi si bagenda, jaga kawali kami, Tuhan. Labo kami mbiar ngenen pinakit enda, tapi kami perlu hati-hati, e maka tutup bungkus kami alu kuasa darah Yesus. Gelah la banci, Tuhan, virus enda ngkenai kegeluhen kami, ras keluarga kami, ras teman-teman kami kerinana. sada ngawan ni perpulungen enda. Bagem Tuhan pasu-pasuNdu pe runggun gereja, i runggun Tiban enda pe Tuhan, BPMR kerina pengurus kategorial, amin gia bas paksa ngalo-ngalo kerehen Tuhan, nandangi Natal enda Tuhan pasu-pasu kerina pertua diaken serayan BPMR Tuhan, gelah banci ersada arih ia Tuhan tetap mikirken, cakapken si lebih baik nandangi pelayanan perpulungenNdu, melayani Tuhan alu sungguh-sungguh. Bas wari enda pe ndai begi kami momo maka ilakoken sidang runggun Tuhan, pasu-pasuNdu kerina serayan guna banci ngikuti persidangen enda, runggun gereja, gelah banci Tuhan ersada arihna kerina ncakapken si termehuli nandangi gereja enda. Ertoto pe kami Tuhan, nandangi keberadaan pandita kami, Pandita Brahmana, si itempatken i jenda Tuhan guna nampati runggun enda pe, pasu-pasuNdu ia. I bas pelayanan-pelayananna pe Tuhan, gelah Kam tetap mereken kinijuah-juahen nandangi keluarga pandita kami, Nora bage pe anak-anak kami. Pasu-pasuNdu kerinana Tuhan, kai si nipikirken, irencanaken, ras pelayanan-pelayanan ku lebe enda pe Tuhan, gelah tetap optimis mereken si termulia nandangi gereja Tuhan. Si sakit anak-anakNdu kerina, Kam mereken kesehaten. Si lit beban kegeluhenna pe Tuhan, pulahiNdu ia. Si kote daging kulana ntah kai gia si terjadi, enda pe kerina pasu-pasuNdu Tuhan. Bagem endesken kami kerina ngawan ni perpulungenNdu Tuhan, gereja enda ku bas tanNdu, gelah Kam tetap masu-masu kami. Bage pe Tuhan, kedun enda ilakoken me pilkada i tengah-tengah kuta kami enda. Pemilihen wali kota, bage pe pemilihen gubernur. Tuhan, pasu-pasuNdu kerina jiwa-jiwa kami anak-anakNdu, guna banci kami reh ku TPS memilih alu mehuli sesuai ras hati nurani ras panggilen pelayanan kami. La iteh kami ise pagi si terpilih Tuhan, tapi bagem, ula ban kami la siangkan, ula ban kami pecah Tuhan erkiteken kondisi enda, erkiteken persaingan ras si debanna. Tapi bagem Tuhan, menang ras kalah enda la jadi persoalen. Pasu-pasuNdu bangsa kami enda, negara kami enda. Rusur kal terjadi Tuhan i bas pemilihen pilkada ntah kailah gia si debanna, lanai siangkan sada ras si debanna, ula min bage, enem sura-sura kami. Gelah tuhu-tuhu Kam hadir Tuhan masu-masu bangsa enda, mulai kin Presiden Jokowi nari seh ku RT, enda pe pasu-pasuNdu kerina Tuhan. Menjadi pelayan-pelayan Tuhan i tengah-tengah negara enda. Bagem Tuhan, bicaraken tisik nari, mulih ka kami, sirang ka kami tengah-tengah gereja enda, mulih kami ku jabu kami sekalak-sekalak, baba kami pasu-pasu, baba kami berkat si luar biasa i bas Tuhan nari. Gelah tuhu-tuhu i bas minggu si reh enda pe pagi semangat ka kami tetap Tuhan. Kebaktin amin gia beligan kami ibatasi i bas gereja enda, bage pe ngelakoken live streaming kami i rumah. Semangat kami tetap Tuhan, erkiteken Tuhan si masu-masu kami. Bagem Tuhan, endesken kami pertoton enda. Ndai pe enggo endesken kami persembahen pengataken bujur kami ku Kam, pasu-pasuNdu persembahen enda. Pakeken bendahara runggun, klasis bage pe moderamen GBKP, guna banci makeken, bage pe mendistribusikenca persembahen-persembahen enda sesuai ras aturan-aturan gereja Tuhan. Gelah banci enda Tuhan mengenai persembahen enda pe menjadi bendahara si luar biasa, bendahara si tutus bage pe tetap yakin ras percaya kami, kerinana pasu-pasu Tuhan, pasu-pasu GBKP, pasu-pasu GBKP si malem enda. Bagem Tuhan, endesken kami pertoton enda i bas gelar Jesus Kristus Tuhan. Reh kami ngataken bujur ku Kam. Amin. Mari ras kita tedis siujungi kebaktin enda alu kita erpadan man Dibata. Tuhan pedas mereh, uga dage ninta. Ateku tetap nggeluh i bas Kam, Tuhan, janah tetap setia i bas nimai kerehenNdu. Tuhan e me terang kegeluhen, Ia me Raja Dame, janah ulu pengarapen. Pengarapenku man baNdu ngenca, Tuhan, janah kupesehken geluhku guna jadi dame ras terang man doni enda, dingen nggeluhken kegeluhenku i bas kebujurenNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta enda, rende kita sekali nari bas Kitab Ende-endenta 307, ayat si pemena ras si peduaken kari siendeken, "O Tuhanku, Kam me permakanku." O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-mbal rata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayan geluhku, malem ateku, senang teruh, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempal si maler, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku. Kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si njayan geluhku, malem ateku, senang teruh, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Mari ertoto kita bagi Tuhan Yesus ngajari ajar-ajarNa ertoto, ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, erlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bage nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min baban kami Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenta si tep-tep wari alu dame ras mejuah-juah. Dage marilah tetap megenggeng kita i bas nimai kerehen penampat e. Nggeluhlah kita tetap i bas kebujuren, dingen mari dage sialoken pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Senang siakap nggeluh, dem pengarapen, Dibata engkawali kita, janah mereken ketenangen man banta. Amin. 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 Bujur ninta man Dibata, erkiteken enggo ka siujungi kebaktinta i bas Minggu Advent si peduaken enda. Ras e bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benai. Paksa teneng siujungi. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Seh ka kita, jumpa ka kita pas wari Minggu si reh, i bas Minggu Advent si peteluken. Mejuah-juah, salom, sehat kita kerina.